Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ernawati, asal dari Kabupaten Ciamis. Saya adalah peserta Midwife Online Workshop tahun 2020 Pediatric Massage bersama Ica. Pada kesempatan ini, saya akan melaksanakan tata laksana massage pada bayi dengan common cold atau penata laksanaan pada bayi dengan gangguan batuk pilek. Baiklah, selanjutnya kita akan mulai melaksanakan massase pediatrik pada terapi common cold. Pertama-tama kita menyambut bayi dan orang tua dengan ramah dan sopan, kemudian menyiapkan ruangan dan alat yang digunakan saat melakukan baby massage. Tentunya seperti baby oil kita siapkan atau oil-oil yang bisa membantu bayi pada saat di massage. Kemudian melepaskan semua aksesoris dan tentunya kita mencuci tangan terlebih dahulu untuk menjaga kebersihan. Selanjutnya melakukan anamnesa dan pembersihan fisik pada bayi. Tentukan bayi dalam keadaan suhunya normal, karena kondisi bayi dalam keadaan suhu tidak normal atau tinggi tidak dianjurkan untuk dilakukan massase. Selanjutnya menjelaskan kepada orang tua kondisi bayi dan teknik apa saja yang akan kita lakukan. Baik, untuk langkah selanjutnya yaitu mohon izin kepada bayi untuk melakukan massase, kemudian menenangkan diri sendiri, mengajak bayi untuk berdoa. Ya, setelah itu baru kita melepaskan pakaian bayi dengan tetap melakukan komunikasi kepada bayi dengan tujuan supaya teknik massase kita berjalan dengan baik dan bayi juga bisa bekerja sama dengan kita, sehingga tujuan dari massase pediatrik terhadap common cold tersebut bisa tercapai dengan baik. Baik, kita menuju langkah selanjutnya, itu kita mulai melakukan teknik pediatric massage terapi untuk common cold pada bayi tersebut. Kemudian kita posisikan bayi secara senyaman mungkin. Teknik pertama yaitu melakukan sinus line. Massage melakukan sinus line dengan cara mengarahkan ibu jari kita ke atas sekitar hidung, kemudian turun lagi ke bawah menyusuri tulang pipi, kemudian menuju telinga depan. Di depan telinga kita boleh melakukan massage secara perlahan. Lakukan kembali, lakukan secara berulang-ulang 6-7 kali. Setelah itu, setelah melakukan sinus line, kita melakukan check raindrop. Check raindrop itu seperti kita air hujan, melakukan titik-titik pada tulang pipi bayi tersebut. Lakukan sama 6-7 kali. Langkah selanjutnya, teknik selanjutnya itu big glove. Kita membuat big glove dengan telapak tangan. Jangan lupa telapak tangan kita kasih oil untuk membantu supaya tidak menyakiti kulit bayi. Lakukan big glove dengan telapak tangan kita, arahkan ke atas, kemudian dari atas kita buat lock besar, ke atas lock besar, ke atas lock besar. Lakukan sama 6-7 kali. Kemudian setelah itu baru melakukan teknik butterfly, yaitu menyilangkan tangan kita dan melakukan massase pada bahu bayi. Tentunya dilakukan sama 6-7 kali. Selanjutnya yaitu to be top intercosta. Kita akan membuka intercosta bayi, memasasnya secara perlahan dengan arah ke atas supaya bisa melancarkan lendir bayi untuk keluar dari rongga paru-parunya. Lakukan 6-7 kali. Setelah itu kita melakukan chest raindrop seperti tadi di muka, ini kita lakukan di dada. Ya, seperti itu, mengarah ke atas ya, dengan tujuan untuk mengeluarkan lendir ke arah hidung dan mulut. Lakukan 6-7 kali. Kemudian kita akan melakukan back and forth. Tentunya harus membalikkan dedek bayinya terlebih dahulu. Usahakan dedek bayi senyaman mungkin dan tidak kesulitan bernafas. Jangan lupa tangan kita berikan lagi oil supaya tidak menyakiti kulit bayi ataupun untuk memudahkan kita. Lakukan back and forth. Nah, seperti ini caranya, menyilangkan tangan kita, telapak tangan kita, kiri kanan bergantian, kemudian
6-7 kali dilakukan. Selanjutnya sweep neck to bottom. Nah, ini kita lakukan dari kepala ke arah bokong bayi. Lakukan 6-7 kali. Setelah itu baru kita melakukan sweeping neck to feet. Jadi dilakukan seperti tadi tapi arahnya menuju kaki bayi tersebut ya. Kemudian selanjutnya back circle. Di back circle kita harus memperhatikan tulang belakang bayi. Jadi dilakukannya tidak boleh di tulang belakang bayi, jadi harus di antara tulang belakang bayi. Tekniknya boleh seperti ini ya, lakukan secara circle 6-7 kali, diulang kembali, ataupun dilakukan seperti ini juga bisa kita lakukan, bergantian kiri dan kanan. Tentunya dilakukan 6-7 kali. Langkah selanjutnya atau teknik selanjutnya yaitu circle over the scapula. Nah, kita perhatikan dulu scapula bayinya, lakukan pemijatan di sela-sela scapulanya ke arah luar. Seperti ini, dilakukan 6-7 kali. Kemudian setelah itu kita ke back to the top. Jadi seperti yang di dada tadi, kita lakukan pemijitan di antara sela-sela iga. Lakukan pemijitan secara perlahan, dilakukan 6-7 kali pemijitan. Selanjutnya setelah itu kita ke teknik back climb to drop. Sama seperti yang di dada tadi, kita lakukan back climb to drop supaya untuk tujuannya mengeluarkan lendir secara mudah ya. Setelah itu teknik selanjutnya adalah pitching. Pitching tekniknya 3 jari. Jadi ibu jari dan jari telunjuk dan jari tengah kita seperti akan menyubit kulit bayi atau bagian belakang bayi secara perlahan. Jadi ibu jari dan telunjuk seperti memijit, jari tengah kita maju dan diikuti oleh jari telunjuk. Seperti itu tekniknya. Kita bisa melakukan 6-7 kali hitungan ya, seperti itu. Selanjutnya kalau sudah kita laksanakan pitching, biasanya langkah terakhir kita lakukan relaksasi dengan cara kembali bayinya kita balikan atau dalam keadaan menghadap ke kita. Seperti itu, kemudian kita lakukan relaksasi. Nah, seperti itu. Relaksasi 6-7 kali. Demikian tadi hasil dari pelaksanaan massage terapi kamar.